Да, спасибо, было очень интересно. Ну что ж, если больше вопросов нету, нам на самом деле очень серьезно повезло нашей секции. Предоставляем слово второму нашему гостю из Саудовской Аравии. Это шейх Хасан Хадия. Значит, он представитель Всемирной организации по заучиванию Корана. И тема выступления называется «Роль мусульманской семьи в решении социальных проблем общества». بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأخوة الكرام والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أكمل كلام أستاذنا الدكتور السعدي أن الإسلام دين عظيم ودين قوي، ولكن للأسف ما استطاع المسلمون حتى الآن أن يستفيدوا من دينهم الاستفادة الكاملة وأن يستفيدوا من أخلاق ومبادئ دينهم الاستفادة الحقيقية. Я хотел бы продолжить тему, которую развел шейх Абдуразак, о том, что действительно ислам величайшая религия, но, к сожалению, сегодня мы видим, что не все мусульмане могут воспользоваться теми плодами этой религии для того, чтобы улучшить свою нравственность, свою жизнь. أنا الآن سوف أتكلم باختصار عن نظام الأسرة في الإسلام على اعتبار أن الأسرة هي وحدة البناء الأولى للمجتمع، فإذا كانت الأسرة قوية كان المجتمع المسلم قوي، وإذا كانت الأسرة ضعيفة وغير مترابطة كان المجتمع المسلم في الجملة أيضا ضعيف وغير مترابط. Я хотел бы как раз уделить внимание семейному праву, потому что семья является малой ячейкой общества, и если семья крепкая, то и все сообщество мусульманское будет несомненно крепким. الذي ينظر إلى الأسرة قبل الإسلام يجد أن الأسرة ليس لها نظام أو شكل محدد، ويجد أن المرأة في هذه الأسرة مهانة جدا ولا قيمة لها. И мы видим, что до ислама женщина очень занимала низкое социальное положение, и взаимоотношения между мужчинами и женщинами, все семейные взаимоотношения были неупорядочены. المرأة التي يموت زوجها قبل الإسلام كانت عبارة عن متاع يتزوجها تورث في أبناء أو في أسرة زوجها الذي توفي، يتزوجها من يشاء منهم حتى يستطيع أن يتزوجها ابنه من امرأة أخرى. И мы видим, что если мужчина умирал и оставалась его супруга, то она была как какая-либо вещь, которую любой мог воспользоваться, ее кто угодно мог ее взять в жены, даже дети, сыновья и так далее, родственники, то есть она не имела никаких прав. وكان أيضا يوجد عند العرب قبل الإسلام ما يسمى بوأد البنات وهن أحياء، قتل البنات وهن أحياء خوفا من وقوعهم في الأسر أو في السبي. И то же самое мы видим вот эту традицию страшную, которая существовала у древних арабов, то, что если перворожденный ребенок являлся девочкой, они заживо захоранивали ее в землю. وهي الجريمة التي ذكرها القرآن استنكارا لشأنها، فقال سبحانه وتعالى: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. И это великий грех, о котором упоминается в Коране, что это маленькая девочка, которая была убита, за какой грех она была уничтожена. ثم لم يكن للمرأة قبل الإسلام نصيب في الميراث، ليس أو لم يكن لها نصيب في الميراث من أبيها. И то же самое, женщина не обладала никакими правами на наследство от своего отца или мужа. ولما من الله سبحانه وتعالى على البشرية بنعمة الإسلام اختلف الأمر تماما. И, конечно же, когда Аллах облагодетельствовал человечество, даровав ислам, полностью изменилось состояние положения женщины. وعظمت في هذا النظام الجديد مكانة المرأة. И, конечно же, степень женщины сразу получила достойное положение социальное. وتحدد نظام الأسرة بالمفهوم المعروف. И поэтому все взаимоотношения семейные были упорядочены и обеспечивали права женщин. وضع الله سبحانه وتعالى وبين النبي صلى الله عليه وسلم ضوابط محددة يمكن من خلالها أن تتعايش هذه الأسرة المكونة من الأب والأم والأولاد في شكل طيب ينتج أسرة مترابطة قوية تبني المجتمع المسلم. И поэтому Аллах и посланник Божий как раз установили те правила, которые разграничивали и все взаимоотношения между мужем и женой, между родителями и детьми, что обеспечивало счастливую и спокойную жизнь в этом мире. ولكن للأسف الشديد الأسرة المسلمة في الوقت المعاصر لم تستطع الاستفادة
بالشكل الكامل من مبادئ واخلاق الاسلام التي بينها الله سبحانه وتعالى وبينها لنا النبي صلى الله عليه وسلم. И мы видим, что в современном исламском обществе семья не использует те дары, которые дарует ислам, вот это духовное, нравственное, семейные взаимоотношения, и поэтому они не получают полноценной выгоды от этих правил. وتوجد الكثير من المفاهيم الخاطئة التي تحكم عقل الرجل حينما يكون زوجا وتسيطر على عقل المرأة حينما تكون زوجا. И поэтому есть много неправильных понятий, которые вот ошибочно применяют некоторые люди, что женщина не имеет никаких прав и полностью распоряжается ею. منها مثلا حينما قال الله سبحانه وتعالى الرجال قوامون على النساء فهم الكثير من الرجال أن القوامة معناها سلطة يتمكن الرجل من خلالها أن يتحكم في المرأة ويتحكم في تصرفاتها ويعلو صوته أمامها إلى غير ذلك. И также многие мусульмане неправильно трактуют значение аята, где говорится, что мужчины являются предводителями над женщинами. Они это предводительство понимают как абсолютную власть. То есть женщины не обладают никакими правами, а они только имеют право распоряжаться ее имуществом, ее жизнью. والصحيح أن هذه القوامة التي أعطاها الله للرجال على النساء هي تكليف وليست ميزة يتميز بها الرجال على النساء. تكليف. Но на самом деле это наоборот является ответственностью для мужчины, а не какой-то привилегией. ومن ثم أصبحت العلاقة بين الرجل والمرأة في الأسرة المسلمة في الوقت المعاصر علاقة ضعيفة جدا. И поэтому очень слабы вот эти семейные взаимоотношения, к сожалению, в современном исламском обществе. وترتب على ذلك كثرة حالات الطلاق وعدم استمرارية حالات الزواج. И поэтому, исходя из этого, происходит много разводов и семьи разрушаются. وهذا أمر ليس بالسهل أو ليس بالبسيط، فهو يترتب عليه انهيار المجتمع المسلم ككل. إذا كانت الأسرة ضعيفة ومتهالكة ولا تستطيع الاستمرار فهذا أيضا يترتب عليه ضعف شامل في المجتمع المسلم ككل. И это не какое-то пренебрежительное дело, развод не является шуткой, потому что слабая семья, то же самое отражается вся эта слабость и плохие взаимоотношения на все общество. وهذا يظهر بوضوح في كثرة حالات الطلاق في الدول الإسلامية بشكل عام سواء هنا في تطارستان أو في طاجكستان أو في مصر أو في السعودية. И мы видим, что и здесь, в России, в Средней Азии и в арабских странах очень много разводов на сегодняшний день. فالمرأة لا تتحمل الرجل ولا تعرف القواعد التي يجب من خلالها أن تصبر على زوجها، والرجل كذلك لا يتحملها ولا يصبر عليها ولا يعرف ما هي الأصول التي يجب أن يراعيها في العلاقة مع زوجته. И поэтому ни муж, ни жена не могут друг друга терпеть и не понимают тех прав и обязанностей, которые они несут друг перед другом. فمثلا في البلاد الإسلام المعروفة مثل مصر مثلا ارتفعت حالات الطلاق في السابق من 7% إلى 40% الآن. من كل 100 حالة زواج كانت 7 حالات طلاق، الآن 40 حالة طلاق من بين كل 100 حالة زواج. И теперь мы видим, что количество разводов достигает 40% из 100 в исламском мире. Это очень страшно, является цифрой. وفي السعودية ارتفعت حالات الطلاق لتكون 3 أضعاف حالات الزواج، 3 أضعاف حالات الزواج، ويقولون أن كل ساعة تقع 5 حالات طلاق. И даже в Саудовской Аравии ежечасно происходит 5 разводов. وهنا نفس المشكلة ونفس الأمر. И то же самое мы видим и в России. الرجل يصبر على الزوجة والمرأة تطلب الطلاق لأتفه الأسباب. И что женщина по любому поводу требует развода, так и мужчина по любому поводу разводится со своей супругой. وهذا خطر كبير يهدد المجتمع المسلم في مجمله. Это очень страшная угроза, которая угрожает вообще всему исламскому сообществу. وترتب عليه عزوف الكثير من الرجال عن الزواج. И мы видим, что многие отказываются даже создавать семью. منذ قليل أنا التقيت بشاب عنده أو رجل عنده 50 سنة، فسألته هل عندك زوج؟ هل عندك أولاد؟ قال لا. قلت ماذا تفعل؟ قال أنا أطلب علم. قال ولماذا لم تتزوج حتى الآن؟ قال مشاكل. Я даже встречал людей, которым уже по 50 лет, я спрашиваю, есть ли жена, есть дети, ничего нету, а почему ты не создаешь семью? Потому что я учусь, а почему все равно надо создавать семью? Нет, это слишком проблематично, и поэтому не имеют семей. في كل حالات الطلاق لا توجد حالة مقنعة إلا القليل، إلا كلها أسباب تافهة وبسيطة ويمكن الصبر عليها ويمكن تجاوزها. И если мы рассматриваем причины, то они настолько незначительны, что из-за этого не стоит разводиться. وهذا كما قلت لكم خطر يهدد المجتمع المسلم ككل في كل مكان. И поэтому я еще раз повторяю, что это очень страшная угроза для всех мусульман. سبحان الله نحن كمسلمين اتفقنا على الأخطاء، لم نتفق على الاستفادة من مميزات وعظمة هذا الدين العظيم،
بل اتفقنا في كل الدول المسلمة على شيء واحد هو الاستفادة وهو الأخطاء المشتركة. عندنا أخطاء مشتركة. И мы, конечно, знаем о тех ошибках, которые существуют в современном нашем обществе, и не знаем о тех привилегиях, которыми обладает каждый член общества. فتدخلات أم الزوج في حياة الأسرة وإفساد حياة العلاقة بين ابنها وزوجة ابنها كما هي في السعودية، كما هي في مصر، كما هي في تتارستان، كما هي في طاجكستان، نسخة واحدة لا تتغير، أخلاق واحدة وطباع واحدة. И мы видим, что те проблемы, допустим, когда родители, теща вырываются и нарушают взаимоотношения между мужем и женой, это происходит как в Саудовской Аравии, так это происходит и в России. تتعجب نفس الأسباب ونفس الأفكار ونفس التدخلات هنا وهناك واحدة. فقط اتفقنا على الأخطاء، لم نتفق على الاستفادة من مميزات هذا الدين العظيم. Да, то есть эти проблемы существуют как в Саудии, так и в самой России. Они практически все одинаковые, но какие методы решения мы не знаем этих проблем. لذلك نحن في حاجة إلى إعادة التفكير في هذه المسألة وإعادة تربية أبنائنا منذ الطفولة ومنذ في مرحلة الشباب على كيفية احترام العلاقة الزوجية وعلى كيفية احترام الزوجة وعلى قدسية هذه العلاقة. И, конечно, с самого младенческого возраста мы должны воспитывать своих детей для того, чтобы они понимали о необходимости создания семьи и понимали свои обязанности как девушки, так и юноши. وكذلك إعادة تفكير بناتنا على كيفية الصبر على زوجها وتحمله وعدم طلاق لأتفه الأسباب. И то же самое, конечно же, обучать наших дочерей для того, чтобы они имели терпение и знали свою ответственность и обязанности перед своим мужем. نحتاج إلى المزيد من المحاضرات والدروس في تعليم الشباب والبنات قدسية العلاقة الزوجية في المدارس وفي عمل ندوات في جمع رغبات المنازل لنضع أسس لهم بكيفية تربية الأبناء والبنات على هذه الأمور. И, конечно же, необходимо еще больше создавать такие конференции, организовывать каких-либо курсов, встречаться с молодежью для того, чтобы создавать у них правильное представление о семье, для того, чтобы как создавали они и жили в этой семье долго и счастливо. إن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن معلما الرجال كيف يتعاملون مع النساء وعاشروهن بالمعروف. И в Коране Аллах обучает нам, что надо мирно проживать с женщинами. وحدد الامور التي من خلالها يستطيع الرجل ان يقاوم زوجته ان هي اخطات او ارادت ان تخرج عن طاعته فعظوهن واهجروهن في المضاجع. И то же самое Аллах обучает мужа, каким образом он должен наставлять и воспитывать свою супругу. وقال سبحانه وتعالى فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. حتى لو كره الرجل زوجته يصبر عليها عسى أن يكون فيها خيرا كثيرا من خلال إنجاب الابن الصالح أو الابنة الصالحة التي تحفظ القرآن وتعلم الناس الإسلام. То же самое Всевышний о том говорит, если даже, может быть, они вам не нравятся, но может в том, что вам не нравится, есть благо для вас. Может быть, это супруга, которая сейчас не устраивает вас, родит вам благородного ребенка, который выучит Коран, который будет обучать Корану других людей. ودعا النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين جميعا إلى الصبر على الزوجات. قال لا يفرق مؤمن مؤمنا. لا يفرق يعني لا يكره، يعني لا يكره الرجل زوجته إن كره منها خلقا رضي منها خلقا آخر. إذا كره منها خلق أو تصرف أو كلمة لابد أن يتذكر أن عندها أخلاق أخرى طيبة فيتعامل مع الأخلاق الطيبة التي فيها ويتغاضى عن الأخلاق السيئة التي فيها. И поэтому также пророк Мухаммад говорит о том, что если что-то вам не нравится в ваших супругах, то какое-либо качество, то есть другое качество, которое может вам понравиться. Не делать упор на какие-либо ее ошибки, а делать упор на то, что в ней есть хорошее. وأعود وأكرر أن انهيار الأسرة المسلمة أو كثرة حالات انهيار الأسرة المسلمة في المجتمعات المسلمة بشكل عام خطر يهدد الأمة الإسلامية بشكل عام. И поэтому я еще раз повторяю, что разрушение семьи, вот эти беспорядочные разводы, все это приводит к разрушению исламского общества. وإصلاح شأن الأسرة وتدعيم قوتها وتماسكها قد يكون بداية لقوة وحدة المسلمين بشكل عام. И, конечно же, укрепление семейных взаимоотношений, создание правильной исламской семьи укрепит в целом и всех мусульман. وكانت فقط جملة واحدة نحتاج إلى محاضرات، نحتاج إلى ندوات، نحتاج إلى أبحاث في إعادة إفهام أو تفهيم بناتنا وشبابنا معنى العلاقة الزوجية في الإسلام. И поэтому я еще раз повторяю, что необходимо множество лекций, встреч молодежи и каких-либо курсов для того, чтобы создать правильное понимание семьи у молодых людей. Спасибо большое. Спасибо большое. Можно вопрос задать? Сейчас, да, конечно. Какие вопросы, у кого какие вопросы, пожалуйста, задавайте. Пожалуйста, переведите, уважаемый шейх, я выпускник медресе и пишу курсовой проект. Тема моего курсового проекта «Влияние научно-технического прогресса на падение нравственности в исламском мире».
То, что вы сказали сегодня, я тоже отразил частично в своей работе. Насколько можно сегодня бороться с теми негативными явлениями, которые идут в информационном поле каждый день на каждого мусульманина, от жены, мужа и до его детей. Как можно оградиться от этой информационной, будем говорить, губительной войны против ислама? نحن نرى أن هذه الأفكار والخواطر التي تؤثر من خلال الإنترنت أوردت على الأسر على الرجال والشباب والنساء، كيف ندفع أو نحمي الشباب من هذه الأفكار خلال الإنترنت أو الوسائل الإعلامية؟ الحقيقة أن نظام الأسرة في الإسلام يختلف عن نظام الأسرة عند غير المسلمين، فنظام الأسرة عند غير المسلمين نظام متهالك، نظام لا يوجد فيه طاعة ما بين الأب والأبناء. يستطيع الأبناء في سن معين أن يخرجوا إلى المجتمع ويفعلوا ما يشاءون دون حساب من أب أو من أم، لكن نظام الأسرة في الإسلام نظام له ضوابط وقواعد وأصول معينة يجب أن يعرفها المسلمون هنا ليحافظوا عليها. Как вы знаете, что, конечно же, семья, мусульманская семья отличается от семьи немусульманской, потому что в немусульманской семье молодые люди, дети могут выйти, заниматься чем угодно, в любое время приходить и так далее. А в мусульманской семье все взаимоотношения и права как родителей, так и детей разграничены. ويمكن مواجهة هذا الأمر بتأسيس مواقع على الإنترنت مخصصة لحماية الأسرة المسلمة. نشرح في هذه المواقع لشبابنا وبناتنا أصول بناء الأسرة المسلمة وكيفية تحمل كلا الطرفين الآخر لتستمر الحياة دون حدوث أو وقوع الطلاق. Я бы предложил создать определенный сайт, где как раз происходило бы разъяснение ценностей, семейных ценностей в исламе, для того, чтобы молодежь обучалась и оберегала эти ценности уже у себя внутри семьи. لأن كثرة حالات الطلاق معناها أن هذا الطلاق الذي كان منه أولاد، هؤلاء الأولاد يكونوا في الكبر أعضاء ذو خطورة كبيرة على المجتمع، يخرج كارهين للمجتمع لأنه لم يخرج في عطف أمه ولا عطف أبيه، يخرج كاره للمجتمع، يخرج ويكون هذا الطفل الناتج عن الطلاق في الغالب سببا للكثير من المشاكل في المجتمع. И поэтому вот эти разводы, и дети остаются без матерей или остаются без своих отцов, не получают достойного образования и воспитания, потом он, когда уже взрослеет, он уже ненавидит общество, у него уже сидит негатив, этот негатив, конечно же, он выплескивает на других людей, и поэтому необходимо вот оберегать семейные ценности и воспитывать молодежь в этом формате. بخلاف الطفل الذي ينشأ من البداية حتى الكبر بين أبيه وبين أمه، في عطف أبيه وفي عطف أمه، في حب أبيه وفي حب أمه، في الغالب يكون عضوا نافعا في المجتمع المسلم يفيد ويستفيد من المجتمع المسلم. И наоборот, тот человек, который воспитывается в полной семье с матерью и отцом, получает полное внимание от обоих родителей, конечно же, когда он вырастает, он уже будет вот эту нести любовь и больше приносить пользу для всех людей. Спасибо большое. Спасибо. Есть еще вопросы? Может быть, женщины зададут вопросы, пожалуйста. Я бесконечно благодарна всем вам за то, что вы пригласили нас, женщин, в эту прекрасную минуту. И за то, что вы здесь говорите о очень важной теме. Это роль женщины, роль семьи, роль матери, роль отца и система взаимоотношений. Вот это очень важно в нашем обществе. И я хочу, у меня такой вопрос, но сначала такая небольшая преамбула. Вот шариат прекрасно и мудро обозначил роль и ответственность перед Аллахом Субхану ва Тааля, мужчины, женщины, роль и ответственность перед Аллахом Субхану ва Тааля, отца и матери. И вот возникает система взаимоотношений в мусульманской семье. Правильно ли я понимаю, может быть, я ошибаюсь, может быть, в мусульманской семье нужен не столько семейный психолог, сколько нужен человек, который бы этим людям, несчастным людям, которые не могут выстроить правильные, нужные, согласно шариату, взаимоотношения в семье, нужны люди, которые бы могли дать правильную, точную и мудрую фетву. Я имею в виду правильную фетву. Может быть, я ошибаюсь, ответьте, пожалуйста. Или, может быть, нужны, простите, может быть, все-таки нужны мусульманские семейные психологи. وربما نحن لا نحتاج الى هؤلاء العلماء ولكن نحتاج الى العلماء الذين بطريقه الشريعه يؤدون هذه المشاكل. كلام صحيح. انا اقترح
لكن هم في اوروبا الان يفعلون شيء جميل جدا، في اوروبا في المانيا وفي غيرها يفعلون دورات معينه للمقبلين على الزواج، دوره يدخل فيها المقبل على الزواج الشاب والزوجه وزوجته قبل ان يتزوجا، يحصلون على دورات معينه في تنظيم العلاقه بينهم. نحن نحتاج في مجتمعنا المسلم ايضا تنظيم مثل هذه الدورات، وان تكون هذه الدورات الزاميه وشرط لكل من يدخل في علاقه زوجيه ان يحضر مثلا لمده شهر او 3 اشهر، ويكون هناك شيخ ويكون هناك مثلا طبيب ويكون هناك لجنه معينه تفهم هؤلاء المقبلين على الزواج اصول التعامل من خلال الاسلام ومبادئ الاسلام واخلاق الاسلام حتى يمكن استمرار هذه العلاقه الزوجيه وان تكون علاقه صحيحه ومنتجه. لكن ان يتزوج الشاب والفتاه بدون معرفه المبادئ وقواعد واخلاق الاسلام التي تضبط العلاقه الزوجيه، هذا سيؤدي بعد ذلك الى مشاكل كثيره منها وقوعها في اقل من سنه في البحث. Если мы видим на примере Германии, то прежде чем молодые люди создают семью, они идут к семейному психологу, и они проводят с ними семинар, прежде чем заключить этот брак. Я считаю о том, что тоже необходимо собирать такие семинары, прежде чем молодые люди заключают, узаконивают свои взаимоотношения на месяц, 2-3 месяца, где ученые соответствующие будут заниматься с ними, воспитывать их, объяснять им права и обязанности, и та ответственность, которая лежит на них. И я думаю, что как раз вот эти вот курсы молодых семей помогут им в дальнейшем устраивать правильные взаимоотношения, и эта семья уже не разрушится. والحقيقه يعني عندنا مثلا في الدول العربيه تقع حالات طلاق، لكن في الغالب تكون اسباب قويه جدا، اسباب يعني قويه، اسباب في غالبها في اكثرها، لكن الحقيقه هنا باستقصاء حالات الطلاق انا وجدت ان اسباب وقوع الطلاق محزنه جدا. محزنه جدا جدا، لا ترى سبب يعني مهم، كلها اشياء بسيطه للغايه لا تستحق ابدا وقوع خلل في العلاقه الزوجيه بين الرجل وزوجته، ومع ذلك تقع كثير من الحالات الطلاق. Если мы рассматриваем разницу в разводах, да, у нас тоже они происходят, но они происходят по более серьезным причинам. Здесь же в России я вижу, что почти что без какой-либо видимой причины происходят эти разводы, что, конечно же, очень пагубно для общества. Спасибо, спасибо. У нас сейчас время заканчивается, у меня тоже был очень вопрос один такой выступающему шейх Хасан. Я вопрос такой вот от имени женщин, может, могу задать, по истории ислама, скажем так. Откуда взялась цифра 4? Почему именно 4 жен можно было иметь мусульманину? И в чем была причина, и зачем это нужно было делать? Потому что когда вы выступали вообще-то от имени практически, так сказать, такой семьи, где один муж и одна жена. Но я не видел, что их там до 4. Поэтому вот такой у меня вопрос. ولا 5 ولا 7 ولا 4 وكذلك أن تكلمت عن أن الأسرة فقط زوج وزوجة وتكلمنا عن 4 زوجات وكم زوجة عندهم؟ أو بس كل كان الثانية хотите взять вторую? Нет. تسأل حتى تأخذ ثانية. Вы можете в состоянии взять себе вторую супругу? Могу, но не хочу. أنا يعني إن شاء الله أنا سأتكلم في هذه المسألة وأدعو أيضا الأستاذ دكتور السعدي أن يشاركني في هذه المسألة، أنه أكثر خبرة في هذه الأمور وأكثر علم في هذه المسائل، سأقول رأيي وهو أيضا يكمل معي في رأيي في هذه المسألة المهمة. بالنسبة لموضوع تعدد الزوجات في الإسلام، الإسلام فتح باب الشرعية في العلاقة بين الرجل والمرأة، ففي الرجل بطبيعته، الرجل بالطبيعة التي خلقها الله سبحانه وتعالى بها يميل للتعدد حسب الخلقة التي خلقها الله سبحانه وتعالى بها، والمرأة بطبيعتها التي خلقها الله سبحانه وتعالى بها تميل إلى الانفراد، يعني تميل إلى أن تكون واحدة فقط أو تكون لزوجها فقط، إنما الرجل خلقها الله سبحانه وتعالى بالميل للتعدد. فعلاجا لهذه الطبيعة، طبيعة الميل للتعدد، أباح الله سبحانه وتعالى للرجل أن يتزوج من أكثر من واحدة، فإذا ما أحب أو مال إلى امرأة أخرى ضبط هذه العلاقة بالزواج الشرعي ولم يسمح بأن تكون هذه العلاقة في إطار من عدم المشروعية. هذا بالإضافة إلى أسباب أخرى كثيرة، مثلا الزوجة الأولى مرضت، هل الأفضل أن يطلقها أم يتزوج أخرى ويتركها كما هي؟ الأفضل أن يتزوج ويترك الأولى كما هي. الزوجة الأولى لا تنجب، هل الأفضل أن يطلقها ويتزوج ثانية أم يتركها معه ويتزوج ثانية لكي ينجب؟ كل هذه الأسباب تدعو الرجل أو تدعو الشرع أن يبيح التعدد أو يبيح الزواج أكثر من واحدة.
Конечно же, причин этому много. Я потом предоставлю слово более образованному и более имеющему опыт в этих вопросах шейху Абдуразаку. Но я хотел бы сказать, что, конечно же, мужчина и женщина сотворены по-разному, Всевышний нас сотворил разными. Мужчина более моногамен, а женщина всегда старается, чтобы она была одной единственной, это тоже правильно. Но здесь, исходя из той точки зрения, Аллах дозволяет взять вторую, третью и четвертую супругу, если первая супруга не в состоянии рожать, иметь детей, или она заболела, вместо того, чтобы бросить эту женщину или покинуть ее, лучше взять себе вторую супругу и также равноправно относиться к обоим своим супругам. والعجيب ان وسائل الاعلام في الدول الاسلاميه بشكل عام حتى في الدول العربيه صورت الزوجه الثانيه على ان الزواج مثلي على انها جريمه كبرى تجعل الزوجه الاولى يعني تطلب الطلاق وتفعل مشاكل كثيره جدا جدا جدا. واذا خيرت الزوجه في البلاد الاسلاميه بين ان يكون زوجها في علاقه غير شرعيه او زاني وبين ان يتزوج عليها في علاقه شرعيه، ربما تختار ان يدخل في علاقه غير شرعيه ولا تشترك مع زوجه اخرى فيه، وهذا من الامور الخطيره جدا جدا. И также проблема в арабских странах, что женщина, арабка, мусульманка, если ее спросить, согласится ли она на то, чтобы законным брак заключил и взял себе ее муж вторую жену, или для того, чтобы он просто имел вторую жену на стороне как любовницу, то многие бы согласились на то, чтобы он имел именно как любовницу, но ни в коем случае не имел ее как законной второй женой. Поэтому эти проблемы как бы существуют. ويكفيني فقط ان اقول كلمه واحده قبل ما اترك الكلام للدكتور سعد، أن عندنا في مصر فقط، مصر فيها 11 مليون فتاة تجاوزت سن ال30 بدون زواج. سن ال30 11 مليون بنت تجاوزت سن ال30 بدون زواج بسبب منع الزواج بالثانية وتصوير الإعلام والمسلسلات والأفلام الزواج بالثانية على أنه جريمة كبرى. Даже вот на примере Египта я вам приведу пример, что на сегодняшний день 11 миллионов женщин, которые достигли 30-летнего возраста и не вышли замуж, из-за того образа, и создается который в рекламах, в фильмах, о том, что жена должна быть одна, и что жена, которая уже вышла замуж, она против, чтобы муж взял себе вторую супругу. Я предоставляю لو كانت الندوة من أولها عن التعدد كان أفضل. نمضي ممكن ساعتين في موضوع التعدد. Если бы с самого начала у нас шел разговор о многоженстве, то мы бы могли поговорить об этом пару часов. نحن نتفق جميعا كل الرجال يحبون التعدد، كل النساء لا يحبون التعدد. В целом мы можем сказать, что все мужчины не против для того, чтобы было у них несколько жен, и все женщины против, чтобы рядом с ней была вторая. Чтобы они были законные. بس حتى لا بأس، معلش وقت الظهر موسع حتى لو نصلي جماعة مستقلة، لأن أنتم فتحتم هذا الموضوع لا يمكن أن نتركه هكذا. Так как вы завели уже разговор об этом, так просто мы не можем эту тему оставить. الأستاذ حسن يعني وفى، لكن لابد أن نفهم خلفية أو تاريخ تشريع التعدد. И, конечно, раскрыл эту тему доктор Хасан, но надо выяснить причину исторического, почему именно многоженство предписано, имеет место. قبل الإسلام كان الناس على نوعين. До ислама было две категории людей. نوع لا دين عندهم. Те, которые не было никакой религии. يعني جزيرة العرب ما كان عندهم دين، كانوا يعبدون الأوثان والأصنام، ما عندهم دين. То есть у древних арабов не было никакой религии, они поклонялись идолам. وهناك صنف ثاني عندهم أديان. И была другая категория, у которой была религия. يهود، نصارى، غيرهم. Иудеи, христиане, другие. المشركون من العرب والأديان كلها لم تحدد عدد الزوجات. Как многобожники, так и иудеи и христиане не ограничили количество жен. كان الزواج مفتوحا. То есть сколько угодно он мог себе брать жен. ترغب تتزوج 10 تفضل تزوج. Если хочешь 10, пожалуйста, 10. 5 تفضل تزوج. 5, пожалуйста. لما جاء الإسلام حصر هذا الموضوع كأعلى رقم ب4. И когда приходит ислам, ограничивает это число максимум 4. ما هو السبب؟ Почему именно 4? الآن الإحصائية العالمية الدولية أثبتت أن مواليد الإناث أكثر من مواليد الذكور. Теперь современные статистические исследования доказывают о том, что женщин рождается больше, чем мужчин.
وأن معدل الزيادة 4 نساء مقابل رجل. И эти исследования показывают, что на одного мужчину приходится 4 женщины. هذه إحصائية دولية، يعني لا أنا أقولها، إنما هيئات عالمية أحصت هذا الموضوع. Это не говорю я, это говорят международные статистические организации, которые провели эти исследования. أنا عشت في ماليزيا أستاذا بالجامعات 9 سنوات. Я проработал в Малайзии 9 лет профессором в университете. كنت أدرس طالبات وطلاب. Я обучал как студентов, так и ممكن студентов. القاعة 100 تحمل من الطلاب. Допустим, класс был на 100 студентов. أجد أمامي 15 ذكرا طالبا، لكن أجد 85 طالبا. И я видел, что только из этой сотни 15 были студенты, а все остальные были студентки. ماليزيا فيها نسبة الإناث حقيقة هم رسميا يقولون 5 بنات مقابل رجل. А в Малайзии также они говорят, что официально на одного мужчину, на одного парня приходится 5 девушек. لكن رسميا 6 مقابل، لكن شعبيا والحقيقة واقع 6 مقابل 1. Но в реальности 6 девушек на одного юношу. فإذا كان الله أحل ال4 ونحن لا نوافق إلا على واحدة، فمعنى ذلك أنه 25% من النساء أكرمناهن، و3/4 75% أهناهن. Если мы соглашаемся, что должна быть только одна единственная жена, то значит мы эту привилегию даруем только 25% женщин, а остальные 75% остаются лишенными. لذلك القرآن الكريم جعل الواحد استثناء، الأصل هو التعدد. И поэтому одна единственная, она находится в конце, как исключение. فرأسا صدر الأمر انكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى ثلاث ورباع. هذا الأصل. То есть основа именно многоженства. Женитесь на тех, кто нравится 2, 3, 4. لكن لأن التعدد فيه ضوابط. Но так как это тоже все разграничение имеет законы и правила. ضوابط العدل بين النساء. Это соблюдать справедливость. حسن التعامل بمستوى واحد. Одинаково как не ко всем относиться. الإنفاق بمستوى واحد. Одинаково содержать. فالإسلام قال إذا لا تستطيع أن تتمسك بهذه الضوابط انزل عن هذا العدد إلى واحد. И поэтому ислам говорит, если ты не сможешь соблюдать все эти законы и правила, то тогда всего лишь одну. لذلك أنت لو سألت جدك Если вы أو أبو جدك لتجده قد عدده. спросите деда, прадеда, то вы обнаружите, что у них было несколько жен. لكن نحن من 100 سنة أو 150 سنة دخلت علينا الحضارة الغربية فصار الموضوع معكوسا. И теперь последние 100-150 лет, когда европейские взгляды проникли в наши умы, то все стало наоборот. فأصبحنا نعتبر الأصل واحدة والتعدد استثناء. И теперь мы считаем, что одна это как бы основа, а исключением является многоженство. كما قال الأستاذ حسن، يعني الآن في الغرب له زوجة رسمية معلنة تذهب للحفلات، زوجة واحدة رسمية. Теперь, как раз рассказал доктор Хасан, в Европе, да, есть одна законная жена, которую он на публику выставляет и так далее. لكنه سرا يعاشر خليلات ربما يحملن خاصة مرض الأيدز، هذا المعدي، وينقله إلى زوجتها. А на стороне у него может быть множество любовниц, от которых он заражается и ВИЧ, и СПИДом, и которыми потом этими болезнями заражали свою супругу. إذا لما تكون زوجة طاهرة نظيفة بالحلال ثانية أو ثالثة أو رابعة أحسن أو مئات الخليلات. И если мы скажем, что если законная, вторая, третья, четвертая жена чистые, без каких-либо заболеваний, лучше или сотни любовниц, которые болеют чем попало. ولذلك الأسرة في الغرب متفككة. И поэтому семейные ценности полностью потеряны. البنت إذا بلغت 18 لا سيطرة لأبيها عليها. يعني لو آذاها تشتكي عليه وتسجنه. И если ребенок, девушка достигает 18-летнего возраста, то уже никаких прав родитель не имеет над ней. Она может тут же написать заявление в полицию, и его за это накажут, если он попытается его воспитать. فلذلك الجيل الأول من المسلمين ولا صحابي إلا وهو يعدد. И если мы смотрим все предыдущие поколения в истории мусульман, в том числе и сподвижников, у всех у них было несколько жен.
على كل حال الموضوع طويل لكن هذا يكفي. Это очень широкая тема. Понятно. Это да, знаю. Просто я не мог не задать этот вопрос от имени нашей женщины. وإذا سألتني أنا ممن عدد. Если вы спросите у меня, то у меня несколько жен. أنا عندي زوجة أم الأولاد. У меня есть первая супруга. وعندي الثانية طبيبة دكتورة نسائية. И вторая моя супруга тоже. وأمامي الثالثة والرابعة إن شاء الله المستقبل. Вот осталось только третья и четвертая. Иншаллах, у вас все будет тогда. Так, ну что ж, сейчас я объявлю перерыв, потому что видите, как секция работает очень интересно, весело.